Doğumda sağlık, çocuk sağlığı, yaşarken sağlık için uğraşlarımız, bu konularda anlatacağımız çok şey var. Bunları anlatabilmek için şu anda size sürekli olarak bu videolara yayınlayacağımız çocuklarınızı, sorularınızı doktorunuza sorun portalına, blogumuza hoş geldiniz. Bu blogdan faydalanmak için blog adresimiz www.drsemihdemirkıran.com adresinden her zaman faydalanabilirsiniz. Bugünkü konumuz sizlere horlama ve geniz etini, ondan bahsetmek istiyorum. Horlama ve geniz eti toplumda sanıldığı kadar hiç masum bir olay değildir. Anne babalarımız zannediyorlar ki çocuk horladığı zaman nasıl olsa kendinden geçecek, bir problem olmayacak, basit tıkanıklıktır, nezledir ya da bir takım basit sebeplerle geçiştirilebiliyor. Oysa yeni doğan bebekten başlamak üzere, özellikle 2 ile 8 yaş arasında daha fazla olmak üzere horlama çocuklarımızı en fazla sıkıntıya sokan problemlerden bir tanesidir. Bebeklerde biraz yanlış bakılıyor olaya, yanlış algılanıyor. Bebeklerdeki burun tıkanıklığı, horlama olayı özellikle burun kanalları darlığından kaynaklanıyordur. Ama anne babalarımız bunları değerlendirirken hemen acaba geniz eti mi var diye doktorlarımıza bize soruyorlar. Geniz eti 1 yaşından sonra büyüyor, 1 yaştan sonra gelişiyor arkadaşlar. Geniz eti dediğimiz olay genellikle geniz bölgesinde bulunan küçük küçük et parçalarının zamanla büyümesiyle ilgili problemler. Ama doğuşta burun kanalları dar olduğu için ta 6 aylık 1 yaşına kadar bir takım ek sebeplerden dolayı maalesef hırıltı, horlama, ağzı açık uyuma problemleri de gelişebiliyor. Bunların birinci sırada altında alerji yatabiliyor. Alerjik solunum yolu hassasiyeti yatabiliyor. Ve aynı zamanda ilk 6 aydaki yeni doğan veya da küçük bebek reflüsü, doğal bebek reflüsü dediğimiz olay da bunların altında yatabiliyor. Biz biliyoruz ki alerjik zemin olan çocuklarda 1 yaşından sonra aynı zamanda geniz eti oluşumu daha kolay meydana gelebiliyor. Tabii 1 yaşına kadar mutlaka serum fizyolojik burun damlası, alerji gibi ilaçlar doktorunuzla diyalog halinde gereken şeyleri yapmanız gerekiyor. Bu arada 1 yaşını geçtikten sonra çocuğun geniz eti gelişip gelişmediğini nasıl öğreneceğiz? Bir takım belirtiler var tabii. Bunlar özellikle gerçekten horlama, ağzı açık yatma ya da devamlı bir burun akıntısı, seroz dediğimiz su şeklinde olan burun akıntısı, çocuğun uyku kalitesinin bozulması. Bunlar hepsi sizi doktora götürmesi gereken problemler. Biz çocuk doktoru olarak bize geldiği zaman hastalarda ilk 2 yaş içerisinde çoğunlukla geniz eti için çok fazla bir kulak burun boğaz desteğini istemeyiz. Ama çok ekstrem vakalarda bazen buna da ihtiyaç duyarız. Eğer ki çocukta işitme kaybı ya da orta kulağı tehdit eden bir takım sıvı toplanması gibi tehdit eden bir takım problemler varsa, çocuğun yüz kalitesi bozulmaya başlamışsa, bir takım sosyal sorunlar ortaya çıkmaya başlamışsa mutlaka kulak burun boğazdan da bunun için destek isteriz. Bu çocuklarda kulak burun boğazı ne yapar? Kulak burun boğazı mutlaka bir muayeneden sonra gerekirse yan kafa filmi, belki de bir ilave detaylı muayene için endoskopi yapabilir. Endoskopi sayesinde geniz etlerinin büyüklüğü konusunda karar varılabilir. Ve bir takım tedavilerin sonucunda gerek duyulursa erken dönemde ameliyat edilmesi gerekebilir. Normalde bizim önerdiğimiz zaman aralığı eğer ki gerçekten çok çocuğu tehdit eden bir takım problemler yoksa 3 yaş sonrasında operasyon düşürülmesi. Ama 3 yaşa kadar da bazen erken vakalar alınabiliyor. Erken alındığı zaman biz biliyoruz ki bu adenoid dediğimiz geniz etleri tekrar büyüyebiliyor. O nedenle bunları ciddiye almamızı gerektiren problemlerden birincisi arkadaşlar işitme kaybı. İleriki dönemlerde çocuklarda işitme azlığı, işitme kaybı yapabileceğin için, yüzde bir takım görünüş olarak değişiklikler yapabileceği için, hatta çocukların okul başarısını bile olumsuz etkileyebileceği için bazen uyku apneleriyle seyrediyor. O nedenle bu konuya biraz ciddi bakmak lazım. Ciddi bakmanın sonucunda da mutlaka çocuk doktorunuzla diyalog halinde düzeltici tedavilere gitmemiz lazım. Diğer sebepler arasında neler var? Obeziteyi ihmal etmemek lazım.
Birinci sırada bununla beraber alerjik soluk borusu hassasiyeti olan çocuklarda geniz eti çok kolay meydana geliyor. Mutlaka bir gerekirse alerji uzmanıyla da bu konuyu sürükleyip beraber götürmek gerekir. Genellikle 7-8 yaşından sonra bu geniz etleri de kendinden küçüldüğü için problem olmaktan çıkıyor. Ama o zamana kadar da yapacağını yapmış oluyor. Çok daha hafife alınacak bir konu değil. Önemli, dikkate alınması gereken bir konudur.